zincwadi zendumiso. Isahluko ngamashumi asithoba anesixhenxe. Osiyami. Siza kuthatha nje thina lamagama aqhamileyo okanye isihloko ndaba esithi amandla kaThixo abonakala esaqhwithini. Elilizwi likaThixo. Makasikelele uThixo elizwi kuYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Mandiphinde ndibulise kuwe tata uGogo Osiyami. na kubaphulaphula beqhubela FM ngalentsasa ngecawa. Ndithi uxolo lukaThixo malube nayo. Osiyami. Zincwadi ezendumiso. Isahluko sesamashumi asithoba anesixhenxe. Amandla kaThixo abonakala esaqhwithini. Hey, Mawo incwadi yendumiso bawo. Ukusukela kwindumiso 96 ukuyotsho kwindumiso 97. Ezindumiso zibabaza ubukumkani nobukhulu bukaThixo. Osiyami. Ukuba umamela ithoni yencwadi yendumiso, ababhali bezindumiso, they were inspired by personal experiences kunye noThixo. Osiyami. Bantwana bakaThixo. Indumiso ke 97 bawo uArchbishop ikwela gxudululo lezandumiso zingaziwayo umbhali wazo. Bantwana bakaThixo kwaye okokuba umamela ithoni yalombhali uthetha ngento ayibonileyo. Bantwana bakaThixo as a eyewitness. Bantwana bakaThixo uthi lombhali amandla kaThixo abonakala esaqhwithini. Akathi bawukobe ingathi amandla kaThixo abonakala esaqhwithini. Uthi amandla, therefore uthetha lento as an eyewitness. Bantwana bakaThixo lombhali wenza lento kuthiwapha i-comparison. Bawukobe uthatha amandla kaThixo athe sawugqiba athathe isaqhwithi azithathe zonke ezi zinto azibekapha. Bantwana bakaThixo masijonge isaqhwithi. Bawukobe isaqhwithi ngumoya kwaye masivumelane baphulaphuli okokuba sinamandla isaqhwithi. Bantwana bakaThixo sinamandla isaqhwithi kwaye isaqhwithi siyakwazi ukufika ekhaya kuluqolo. Bantwana bakaThixo kodwa sisawungena isaqhwithi sifike ekhaya sibethe ukuba zinyembezi. Bantwana bakaThixo ngoba sinamandla isaqhwithi kwaye xa singenile isaqhwithi sishiya inyembezi. Bantwana bakaThixo siyakwazi ukufika isaqhwithi emtshatweni kuluqolo sifike isaqhwithi kodwa xa sifika simbethe umtshato besingceba ngoba sinamandla isaqhwithi. Bantwana bakaThixo kodwa masivumelane bawu-Archbishop Mendile okokuba lento isisaqhwithi yinto temporary. Bantwana bakaThixo siyadlula isaqhwithi. Bantwana bakaThixo asikho permanent, siyadlula isaqhwithi. Bantwana bakaThixo nalapho kule nkonzo yanamhlanje, apho kule nkonzo sikuyo zikhona i-casualties zisaqhwithi. Bantwana bakaThixo apho kule nkonzo yanamhlanje kukho ingqweleha
sesaqhwithi bantwana bakaThixo. Bakhona abantu abanokubalisela ngesabi zaqhwithi bantwana bakaThixo ngoba sinamandla isaqhwithi bantwana bakaThixo. Sinamandla isaqhwithi. Usho lo mbhali uyenza lento yokuthiwa yi-comparison bantwana bakaThixo. Bantwana be-KGFM kuthathwa amandla kaThixo kuthathwa isaqhwithi. Wathi xa ejonga lo mbhali wathi lento amandla kaThixo abonakala kakuhle phakathi esaqhwithini bantwana bakaThixo. In the midst of the storm kulapho kanye abonakala kakuhle amandla kaThixo. Ndicela ke ngoku sikhe sijonge amandla kaThixo bantwana bakaThixo. Masike sijonge ngoku amandla kaThixo. Amandla kaThixo ngalamandla asekhabonakala xa sikwenu lunwatyuza bantwana bakaThixo abonakala amandla kaThixo xa sikwenu sikhutshwa izinto zeqabiso zilahlelwa ngaphandle bantwana bakaThixo. Yehle indoda yabheke ezantsi enqanaweni awukhathali nankosi sitshabalala nje bantwana bakaThixo. Wavela umntwana amandla wavela uThixo wema phezu kwesaqhwithi bantwana bakaThixo. Wathetha kunye nesaqhwithi bantwana bakaThixo. Wathetha kunye nesaqhwithi savela ngozola isaqhwithi bantwana bakaThixo. Ndamfumntu esithi kumntu omnina lo ululanyelwa ngayimbi moya bantwana bakaThixo ngoba amandla kaThixo abonakala esaqhwithini bantwana bakaThixo. Ayabonakala amandla kaThixo yakosi sakho isaqhwithi bantwana bakaThixo. In the midst of your storm asabonakala amandla kaThixo ngoba la mandla kaThixo ngalamandla anyula uPetros etshone lwandle bantwana bakaThixo. La mandla kaThixo wathi uPetros eqa ejongene nesaqhwithi bantwana bakaThixo. Umoya ebhudla asiza ngaphambili bantwana bakaThixo. Sobonakala uPetros etshona elwandle ofela uYesu ehamba phezu kwamanzi wasolula esakhe isandla esinamandla umnyathula uPetros elwandle bantwana bakaThixo. Amandla kaThixo abonakala esaqhwithini. Uthi uPawulos umkiliki xa ethetha ngalamandla uthi xa sukuba ndiswela amandla kuqala ndinamandla bantwana bakaThixo. Hayi ndizokutsho ngale ntsasa yanamhlanje asakuphela wakho amandla kodwa xa ephela ukhona unamandla asakupha amandla ngexesha lethu lokuthandaza ngexesha lethu lokuphelelwa ngamandla ukhona umphi wamandla athi umbhali wamarhubelo asakuphela amandla omzimba ndiziphakamisela kuwe esami izandla ndiwamkele kuwe amandla. Hayi bendizokutsho bawukobe bendizokuthi amandla kaThixo abonakala esaqhwithini. Tata uBishop Tokota ukuze ke azosikhumbuza mphulaphuli apho ebesikho ngale mini yanamhlanje. Bishop wam, ewe bawo ndikunike bawo bawethu sisathetha ngalamandla kaThixo. ngalamandla kaThixo. Andifuni okokuba si-emphasize kakhulu esaqhwithini. Ewe bawo bawethu andifuni sijike ifocus yethu sijongise kakhulu esaqhwithini. madoda bantwana bakaThixo awukobe ebendithe ukuthetha kwam ndathi isaqhwithi it's temporary. Bantwana bakaThixo yi-process edlulayo isaqhwithi. Ayihlelanga siyagqitha. Bantwana bakaThixo ndifuna si-emphasize kakhulu
kumandla kaThixo. Mandla kaThixo. Bantwana bakaThixo, ngubani nalo uvele eDomu, bantwana bakaThixo.